Құрметті тамашашылар, біздің Индира Сагдиева, Мирас ансамблінің художество жетекшісі, ол бүтін йоқтан келген қыз, бүтін йоқтан ұнған. Қазір бекенде мәдениетті, сәнғатті, яңа-яңа оғымнар, яңа-яңа кірімнер кірі. Әр уақыт өзгереп тұра сәнғат. Қазір татар жырларын, бұрынғы мұңлы татар жырларын, яңа ша башқару модаға кіріп кетті. Білмейм, кімнергенір бәлкім ол ұшы, кімгенір бек ұшап жетмей. Әмма ләкен уақыт өзінікін еді. Сәнғатта өзгерішілер әр елда болып тұра. Индирада гіл бір направлениядағына ішлемей, ол өзістінді ішлей. Хәмдәке сізінің иқтирамға бүгін өзінің бірнеше әзірләген ике номерін Топшыра, Индира, сен өзің айтсаң дұрысырап болыр, неше болай тілі? Инди жанрда қазір? Этнофолк группа. Қоршалығыз, Индира Сагдиева жетекшілігіндегі Сафра ансамблі. Thank you.